Freddy Malawi ndi oyimba amene nyimbo zake panopa zikukondedwa nthawi ina iliyonse. Sitinganame anthu akumapezeka kuti akumvera nyimbo yake mu nthawi ina iliyonse kapena inzake. Komabe ngakhale kuti iyeyo ali oyimba amene anthu ambiri akumukonda, nyimbo zake zikumamveka muzikwati ndi malo ena ochuluka. Kwapezekano kuti pali oyimba uyo amene ndi Bonnie Chris amene sakugwirizana nawo ndi mmene iyeyo amayimbira, komabe walankhula kuti ali ndi luso. Koma funso ndikumati izi zachitika chifukwa chani? Dzina langa ndine Sam Mapita, tiyeni tikhale limodzi. Atangotulusa nyimbo ya Adani, nyimbo imene yatchuka kwambiri ndipo ikuthamanga kuposa nyimbo ija ya Anakumana Bwanji, oyimba dzina lake Bonnie Chris analemba kalata kumulembera Freddy Malawi, ndipo kalatayi anayichita posti pa Facebook. Kalatayi inali yolembedwa kuti I say ndiwe artist wabwino, umayimba bo, umajambula ma music videos abwino, ndipo umawala bo. Koma ukuziwa chani mphwanga? Music kapena style yopanga copy and paste artist wina sizikhala bwino. Munthu supita nazo patali, koma anthu akamamvera nyimbo zako amaona ngati uwayimba ndi artist amene wamupanga copy style oyo, ndipo amene amatchuka ndi iyeyo. Lero ndimaonera nyimbo yako ya nyuwani iyi pa YouTube title Adani, koma nyimboyo nditayimvera mutu munayamba kundibwerera kuti ngakhale nyimboyi ili ya nyuwani komabe si ya chilendo, ikumveka ngati ndinayimverapo pena pake. Endi nditapanga liko bwinobwino inazandibwerera nyimbo ya Gibo Pearson title yake Budget. Nyimbo yakoyo komanso style ikufanana ndi Budget ya Gibo Pearson. Yoti mulungu wake ndiye amene ndikuziwayo, njaga jino hundirire vizuna, nikufuna tekaja pa KFC, ndipumile kwa chiwaya. Kapena tiziti kuphalombeko style yanu yakayimbidwe ndikofanana, kapena mumaweka ndi producer mmodzi komanso ma beatmaker ndi ofanana. Koma ndikazimvera nyimbozi zikumveka kuti Budget ya Gibo Pearson amene anapanga beat ndi Tricky Beats, yakoyo amene wapanga beat ndi munthu wina, koma beat ikumamveka yosampula Budget, zikumamveka mofanafana. Ndiye G, ngati ukufuna luso lako lipitirire, pita ukuyenereka kuwauza ma beatmaker ako kuti akamakupangira ma beat asamakumvekesa ngati asampula Gibo Pearson. Of course ndi pachi Palombe Music, koma iweyo ukuyenereka kukhala ndi style yako osati izimveka ngati pachi Gibo Pearson akuyimba ndi Gibo Pearson. Tengera chisanzo pa Jogwaladi achina Nkasa nawonso ndi akumulanje, kaya ndi kuphalombe komweko, koma akayimba nyimbo imadziwika kuti uyo amene akuyimbayo ndi Nkasa ndipo uyo amene akuyimbayi ndi Jogwaladi. Magayizi aja ali ndi style yawo. Ngati nawenso ukufuna ukhale dolo, chuna komanso phika style yako uzakhala shasha. Malangizo awa ndi aulere osalipirisa, komabe nice. Keep it up, good work mphwanga, never give up. Ungosata malangizo ndakuuzawo, I come in peace. Kalatayo inalembedwa motero. Pansi pakepo nyamata ameneyi Bonnie Chris anagawa link ya nyimbo imeneyi ya Freddy Malawi. Izi zinapangisanso kuti munthu wina achite comment mawu kuti what a fact, mfanayu olo nyimbo ya Erube ija anapanga kope ya mapenalty ya Gibo Pearson. Erube wae mundima osana mazikundi wae izatela mapenalty bebe. Tingoti zambiri koma akuyenereka kusintha ndithu. Ndipo apa panali ma replies okwana 20. Wina analankhula kuti ndiye kuti awiriwa akupanga zofanana, palibe akumukopera nzake. Wina akuti Erube ndi nyimbo yake yakale than ma penalty. Nanga ma penalty ndi Erube imene inayamba kuimbidwa ndi ati, nanunso muposa Erube ndi yakale than ma penalty. Izi zinandipangisa kuzifunsa funso lakuti
ngati nyimbo za Gilbo Pearson zimamveka mofanana ndi nyimbo ya Freddy Malawi, well, zikhonza kukhala kuti is either producer amene amapanga mabitiwo amakhala kuti akuchitidwa move ndi mmene Gilbo Pearson amayimbira, zimene zikuonesa kuti zikhonza kukhala ndi kuthekera konse ndithu kuti zinthuzi zinangokhala coincidence. Koma ndikufunseni mafunso, mwina inuyo mukuganiza modani? Nthawi ina yake mtolankhani wathu anazamfunsapo mafunso Freddy Malawi atakumana naye, ndipo izi ndi zimene zinakwanisa kuyankha Freddy Malawi pa interview imene taoneranidze. Pa chamba chimene umayimba wakamba zoti umayimba chamba cha loko. Yeah. Kumene ukuchokera wati umachokera cha kumulanje, Yeah. kumene sokuli oyimba wina amene amayimba loko amene so anavuta so Yeah. amavuta ndoti ndi oyimba oti ndovuta adi Gilbo Pearson. Sure. Gilbo Pearson naye sakumenya loko. Iweyo ukamakhala kapena ukamazona kuti okay hiti imene ndikutulusa papa loko ya ineyoyi. I think ine kamenya kuposa imene anamenya wakutuja. Iyi kamenya I think kuposa ujayo imene anamenya yake iti. Komano mene ukuoneramu unamba wakhalapo basi kunya zoti iyi inde ikupita ikaposa yawakutuja. Okay, kwa ineyo nangochirikiza kuti music yanga simpikisano. And ineyo sindili pa mpikisano ndi munthu, ngati uli mpikisano ine ndimalowa ndekha. Chimene ineyo ndimasamala kwambiri nchonena kuti ndatulusa nyimbo iyi anthu ayikonda. Imene ndikuswa kachiwiriyo anthu ayikonde kuposa iyiyi. Ineyo ndimadana ndizoti ma followers anga ndiuze ndikatulusa nyimbo kuti ase nyimbo iyi tunde bola ija watulusa koyambirira ijayo pamene ndo ndimazoona kuti akhanga ndikuluza. Now akanduza kuti ase nyimbo iyi waswa kuposa ija ndeni masangalala kuti apapa ndiye ndikuwina. So mukhoza kuona kuti lose yaine ndi win yaine ikubwera pamene ndilipo ndekha. Mumpikisano wanga ndilimo ndekha. And sindimayanganaso kuti kuli chani ikanakhala business ikanena kuti alesa makhani malonda ake amayala alesa ndi customer ake. So ndi mafans yanga amene ndimasangalasa amazoa kuti kuli Freddy Malawi. Anzanga also kuliso mafans yawo amene amasangalasa amazoa kuti kuli wakuti. Ndikabwera pa ground kuti ndifuna ndiswe nyimbo ndimpose wakuti ndikuti ndiononga career yanga. Ndiononga career yanga. Koma ine ndimapanga focus kuti ndituluse chinthu chimene chisangalase ma followers anga anthu amene amandikonda. Amene amandisatira ineyo kuti ndikaswa anele kuti kwa Freddy wabwera. Ine paepo ndimakhala ndili bwino basi. Okay, sure. Ndi mmene anayankhira Freddy Malawi kumuyankha Linda Machira. Maganizo anu mukuganiza modani? Ndani amene amakopera nzake? Kodi mukukhulupirira kuti wina amakopera nzake kapena zinthu zangofanana basi? Well, lolani tidziwe mmene mukuganizira ma comment section. Kodi awiriwa amangoimba zofanana kapena amakoperana? Tionane mu video yotsatira.